Juliman, gramatin le komiser prizon vinn get nou, vinn koz ar nou. Li met nou enn tipe sirpriz, li met nou enn tipe dan sispans, li dir nou selman kapav pou ena enn bon zafer. Me selman touzour, nou ti ena touzour krwayans dan Allah Taala. Nou ti ena touzour krwayans ki enn zour Allah pou ouver sa laport la pou nou. Me zordi, alhamdulillah, laport la inn ouver. Nou rant lor nou de lipie, nou sorti lor nou de lipie. Nou lasante tou korek, nou latet ot, aster enn lot konba koumans. Aster ena enn konba pou tir sa etiket la lor nou ledo. Parski Lil Moris pe get nou avek enn lizie kriminel, kan nou pa sa. Right? Nou ena enn lot lalit pou amene avek led nou bann avoka. Inshallah, la, dan de, trwa zour, pli tar, nou pou fer enn konferans de pres. Nou pou explik inpe ki sa amikal la, kouma inn pase. Kouma finn ena bann kominalis, kouma finn ena bann conspiracy, tou sa la. Right? Petet dimoun pa kone, parski dimoun nek get lor zournal, fini met dan kwin. Nou bizin explik sa an detay. Kouma sa finn pase. Anmemtan, mo sezi lokazion pou swet lakominote mizilman Eid ul-Adha Mubarak, ki nou pe kapav finn partaze ar zot, nou swet zot tou Eid Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mersi zot tou. Mo remersie Allah, mo'nn gagn mo liberte. E pli gran ki li pa existe. E mo ti pe travay dan prizon. E komiser prizon finn apel nou dan so biro, finn apel nou pou koz avek nou. Finn anons nou sa nouvel ki zordi nou pe gagn nou liberte. E taler li finn dir mwa, e li mem li dir mwa, al sonn mama, fer mama kone. Fer bann administrasion. Mo remersie, mo sonn mama, mo fer mama kone. E taler mo poz mo lipie, premie pa anver dan prizon andeor, mo trouv mwa dimoun lib zordi. Mo trouv mo bann fami, mo bann ser, mo belser, mo mama, mo bann frer, mo ti zanfan, mo garson. E sa fer mwa enn gran plezir. E mintnan, konsernan lavenir, ki ou pans pou fer? Non, pou linstan, nou bizin reviv ar mo bann fami plito. Viv ar mo mama, mo papa. E sa 19 an la, an prizon, kouma sete? Sa enn bel etap. Sa enn bel etap. Mo pa konsey personn al laba. Sa enn konsey ki mo done, mo pa konsey personn al laba. Pandan 19 an, nou pas dan enn prizon ki, bizin dir, manze, bwar, tou enn sel plas mem. Selman, li pa fasil ditou.